Bhotani Mawethu. Umphathiswa wamapolisa umnumzana Bhekicele uhlabe ikhwelo kwabakantsasana lokuba babengqongqo baqinisekise ukuba umthetho uyathotyelwa kuqhankqalazo lukazwelonke lwe-EFF lokuvala mba ilizwe ngomvulo. Umphathiswa kwakunye nomkomishinala wamapolisa kuzwelonke uNjengelefani Masemula bebetyelele iphondo laKwaZulu-Natal namhlanje beyokujonga ukuba ingaba amapolisa kweli phondo aluqulele kusini na oluqhankqalazo lwangomvulo. Umphathiswa wamapolisa umnumzana Bhekicele ebetyelele iphondo laKwaZulu-Natal namhlanje eyokujonga ukuba ingaba amapolisa kweli phondo alulungele kusini na uqhankqalazo lukazwelonke le-EFF lokuvala mba ilizwe ngomvulo. Lo kaCele uziphethethile izityholo zokuba urhulumente ukwimfazwe nabemi beli loMzantsi Afrika. There is no war declared. As a government, as a law enforcement, we can't declare the war against our people. Umphathiswa uhlabe ikhwelo kwabakwantsasana ukuba bangahleki nanye kwezihlekisayo xa ngabe kusophulwa umthetho kwaluqhankqalazo lwangomvulo. You are here to enforce the law. And any and everybody that understands that gets out of the law must know what the constitution of the country is saying. The law must be enforced and the law must be upheld. Ukanti umhlalutyi wezopolitiko uGqirha Fikile Vilakazi uthi indlela i-ANC ewuchophele ngayo lo mcimbi weliqhankqalazo likazwelonke ibonisa mhlophe ukuba eli qela liphethwe sisikhwele sezopolitiko. Why is the ANC insecure? The Public Gatherings Act in South Africa guarantees the right to protest for any citizens. The ANC itself was marching in Tshwane the other day. Lusuku lunyeke oluseleyo phambi koluqhankqalazo likazwelonke le-EFF kwaye eli qela lithi liqulela ligangatha liza kulimisa ngqi eli lizwe ngomvulo. Kusenjalo sichithiwe inkundla ephakamileyo eRhawutini isicelo se-DA sokuluthindela kwaphela oluqhankqalazo lukazwelonke lweqela le-EFF noluza kumisa ngqi ilizwe ngomvulo. Noko kunjalo inkokheli ye-DA umnumzana John Steenhuisen uthi wonelisekile sisigqibo senkundla sokunqanda eli qela le-EFF ukuba livale izikolo, amashishini neendlela zikawonke-wonke. Uhambise wathi kakade kwasekuqaleni bona bengulo mbutho bebefuna oko. We've also thanked the court for instructing the Economic Freedom Fighters to disseminate the court's findings on all of their platforms and to inform all members and businesses that they were previously notified to shut down on Monday, that this court has now ruled that was not correct, and that I think it's a massive victory for the rule of law, and I think it's a massive victory for law and order in the country, because the interdict now arms the security services with the power, should the EFF violate that court order, to take action against them. And I think it is a very, very welcome development that the protest will go ahead, but it has to be done so lawfully and in the bounds of the law, which is what our point has been all along. Umongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa uyavuma ukuba uvulekile umsantsa phakathi kukarhulumente nemibutho yasekuhlaleni. Ukuvakalise oku eRhawutini kwintlanganiso nabameli bale mibutho nabemibutho yamanina. Le ntlanganiso yinxalenye yephulo le-ANC lokugaya inkxaso yonyulo lonyaka ozayo. Ukwaqinisekise ukuba urhulumente uyaqubisana nemingeni efana nocimicimi wombane, ukuphuhliswa kwamanina noosomashishini abamnyama. Le ntlanganiso yenye yezindululo zenkomfa ye-ANC yoDisemba wonyaka ophelileyo. Umongameli Ramaphosa uthethe ngokubaluleka kokuqinisekiswa ukuba amanina ayaxhamla kushishino norhulumente. We want to see 40% of what we procure in government being made available to women-owned businesses. Kubekho inkxalabo yokuba inkqubo yokufunda nokufundisa kweli iseneempawu zenkqubo zangaphambili ezifana nocalucalulo. Parts of our curriculum in our education still has elements of colonialism
and elements of apartheid past, we need to reconstruct the curriculum so that the curriculum responds to the challenges that we face as a country and the challenges that we face as a continent. Abahlali babike intswelangqesho nenhlupheko egqubayo. Umongameli Ramaphosa esithi le yimiba efumana ingqwalasela ephambili kurhulumente. We want to mobilize social partners to increase employment and investment and deepen empowerment and transformation. Enye yeenjongo zale ntlanganiso kukuba lo mbutho otsala intambo zolawulo kweli uphucule ubudlelwane bawo noluntu kwanokuqwalasela imingeni ejamelene noluntu. Ziyanda iziganeko zobundlobongela obusekelezwe kwisini eGordons Bay Cebukuhle eKapa. Noxa kunjalo abahlali bale ndawo bazimisele ukulwa ngako konke abanako ukuqinisekisa ubulungisa ngomhlobo wabo uNadia Lwotz obulewe liqabane lakhe. OkaLwotz nobeneminyaka engama-32 uhlatywe ngemela wasweleka liqabane lakhe uCharles Apolis kwisithuthi ebebehamba ngaso. Ukanti abantliziyo zi-ethe bangachukumiseka leli nqaku. Ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela namhlanje uNadia Lwotz oxuthelwe ubomi liqabane lakhe eGordons Bay eKapa. uNadia ubelixhoba lezandla zeqabane lakhe elimhlabe lambulala phambi kwezihlwele. Kuvakala ukuba wahlaselwa wondelwa ngemela nguCharles Apolis ngethuba behamba ngesithuthi ndawonye nomhlobo wabo. When that occurred in the vehicle, so the driver immediately he drove off. With the suspect, the person that committed that offence, and anything immediately over to at the local at the police station. Ukanti ngamakhulu amabini abahlala batyikitye uxwebhu lokokuba loka Apolis anganikwa ibheyili inkundla ngethuba evela okokuqala ngqa enkundleni uCharles uzilahlile inzame zokukhululwa ngebheyili. Hurt more to think it's somebody that was supposed to be your provider and your protector, and so it makes us as females mostly more hurting and more wanting justice. Ngoku olusapho luzimisele ukulwa kube mdakisali lusilwela ubulungisa. uNadia ushiya ngasemva abantwana bathathu yanga ungaphumla ngoxolo umphefumlo wakhe. Ukanti umrhanelwa yena uza kuphinda enkundleni kwakhona kwinyanga ezayo. Masicaphuleke izimvo zabahlali ngalo mkhwa wokubulawa kwabasetyhini ngamaqabane abo. Makabanjwe lo mntu ubulele lo ntombazana bethandana naye. Abanjwe afakwe ejele, kuthatha izikhiya zilahlwe ngaphaya kwisisele semnyama zingaze ziphinde zifunyanwe ngoba ubulela kusekho bungqina buzaphinda kuthiwe buyafuna. South Africa ubundlobongela obuthe bakhona ngoku buyamangalisa. Kodwa ke mawuka umthetho mawukuzibonakalise ke ngoku. Angake asenze anikwe ibheyili. Ahlale ixesha elide ejele. Angacinga uzawuphuma msinya. Kwabasibhaleleyo uxoliswa Lastborn Mlingo uthi Msasi ingase kwenziwe umzekelo ngaye umbulali akhe aviswe kabuhlungu naye. Yini ityala lethu lintoni emadodeni? Umngqongo kuthi yena uthi umthetho mawudlale indima yawo kubanjwe lo mbulali afakwe ejele qha qwaba. Unozi Ayakhathethu yena uthi ingalo yomthetho mayidlale indima yayo kanti sakuphila kweliphi lizwe xa siza kubulawa ngabantu abasithembisa ukuba baya kusikhusela hayi lilizwe. Ukanti ke ungahlomla kumixholo yethu ngokuthi usebenzise le nombolo yethu yeWhatsApp 071 670 2548.
Ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela namhlanje uLangalam Viki kwilali yaseBuffelsdorp ngempuma koloni. Le mveku itshone kumngxuma wendlu yangasese yabhaqwa sele iswelekile. Umama kaLangalam ubulele ngenkxaso ayifumeneyo emva kwesisithonga esithi akasoze amlibale umntwana wakhe. Kona ii-results zingekabuyi uba kanye kwenzeke ntoni andikazukhululeka. Kodwa ke ndiyavuya nje uba ibekwe kwikhaya lakhe lokugqibela nenkxaso endiyifumeneyo. uLangalam uchazwe njengomntana obehlala ezonwabele ethanda ukucula. Ebezusonwabise endlini. Uba ukhona siyahleka sonwabile. Enkosi kodwa ke uThixo simthembile. Naxa nje singekabi right. Kodwa simthembile sizawude sibe right. Ukusweleka kukaLangalam kothuse abantu abaninzi. Uninzi lusithi isebe lezemfundo maliphendule. Shall we ever eradicate the toilet? Because imiwewe imilambo. Mhlambe kurhulumente athathe approach ye-septic tanks apha ezikolweni. You can't have a kid etshona etoilet okanye efumaneka etoilet ine-head injuries ngokwe-preliminary report and again inxibile ingakhululanga kodwa ibiye etoilet. Mos xa uye etoilet uyakhulula. Na umbuzo oshiyekayo ngothi lo mntana ingaba nyani utshone etoilet okanye uzodantshwa apha. Abahlali bamemelela ngelithi isebe lezemfundo malwakhe amagumbi angasese akhuselekileyo. Ngaxeshanye namhlanje kubanjwe inkonzo yokugcwala ebuswaneni yemvume engasekhoyo yomculo werap uCostatich eBedfordview kwimpuma yeRhawuti. Le mvume bineminyaka engama-28 ubudala isutywe kukufa kwimpelaveki ephelileyo. Izihlobo nosapho beziphume ngobuninzi ziyokunika imbeko kule nkonzo kwaye abahlobo bakhe bamchaze njengomntu ebenesiphiwo kakhulu emculweni engayifuni into embi. Abamaziyo bamtyibele njengendoda isoloko yonwabile ekuthandayo ukudanisa yaye enelunda ngomculo wayo. Lowo yimvumi uCostatich okhunjulwe kwinkonzo ebibanjelwe eBedfordview kwintshona Rhawuti namhlanje. We need to remember the life that Costa lived. He lived life to the fullest. He never actually, second-guessed himself. He made sure that he was going to be the person that he was going to become. He made sure to uplift every single person that he was working with. He made sure that everyone was good. And that's something that we need to take away from this today. As much as we lost a soldier, it just means that his spirit lives within us. uTich wazakhela igama kwezomculo njengomdanisi wemvumi yomculo we-hip hop uCasper Nyovest yaye ukusukela ngoko amaqhinga akhe okudanisa akazange aphinde aphume ezingqondweni zabantu. Umhlobo wakhe ucaphule kwezinye zezinto abazenze ndawonye njengabahlobo. There was this day we were broke AF. We were broke AF. It wasn't one day. We were broke. Like we were broke for we were broke, and then, but that day was like the brokest. So we were like, yo, dude, you have 5 rand, bro. Like, nah, I got 3 rand, Nah, but boys, okay, nah, I saw 2 rand over here, and like we literally gathered stuff to go get chips and bread. And I remember like during that time, like I would still do like a few little gigs there and there, so I had money. And whenever we'd get money, there were 2 things we'd do. We'd go to the movies together or go to Rockamama's, and like that was like the highest level. Ukanti usapho lwakhe lubambe ngazibini ngenkxaso eliyifumeneyo kwanothando luthambise inhliziyo zabo ngeli xesha lesithwakumbe sokushiywa ngunyana wabo. Uthabileke selengxangile nemozulu. Mambabe ngazibini bethu napha kumamfene ezindzabeni ndibulise kwemzontsunda apha ekhaya ndikwamkela kaloku kweyamke idesika yemozulu igama lam ndikuthabile umamthembu wakwamakhaphela nansi imozulu.
nalo ke iphondo lokuqala sindululayo ngalo phaya eMpuma Koloni eMonti ngamashumi 25 aphole kamandi kwakhona kwaliphondo linye futhi phako Gqeberha ku-23 degrees osibekeleyo phaya emini ngomso sihlabele mgama ke Mzontsundu sijonge phaya eFree State eBloemfontein ngo-32 nayo ubusibekela kwakhona kokuqhubeka kwemini phaya ngomso kwakhona nanso ke imeko kwalapha eFree State eSasolburg ngo-31 onamafu phaya emini kwangomso naso kwakhona imeko phaya eGauteng eJohannesburg ngo-29 degrees ozole nje kamandi phaya emva kwedinana ngomso kwalapha ke eRhawutini futhi eVereeniging ngo-32 degrees omathumba ntaka emini ngomso kwakhona mbuke lapha ekhaya kwaZulu Natal eThekwini ngo-27 degrees onamathontsana nje angephi emvula kwakhona futhi kwaphaya kwaZulu eMgungu Ndlovu ibe ngu-33 degrees onentshizane nje zemvula nanso ke imeko phaya eLimpopo ePhalaborwa ngo-35 degrees nayo ucwengile ke mbuke lapha ekhaya phaya emini ngomso kwalapha ke phaya eLimpopo ngoPolokwane futhi engu-32 degrees okwazolileyo nanso ke imeko phaya eMpumalanga eMbombela ngamashumi 33 ezulu elihle kakhulu nje yonke imini yangomso kwasilapha eMpumalanga futhi koSekunda neziphaluka ngamashumi 34 amafu nanso kakhona imeko phaya eNorthwest phako Mahikeng nengingqi ezikufuphi ngamashumi 33 ezulu elihle kakhulu naseNorthwest futhi eRustenburg ngo-34 naye mhle kakhulu emini yonke phaya ngomso masijongeni bethuna phaya eNorthern Cape eKimberley ngo-34 wamathumba ntaka ezulu nje phantsi emva kwemini yonke yangomso kanti kwaphaya ke ko-Uppington kuhle kakhulu ngamashumi 36 nanso kwakhona imeko phaya eNtshona Koloni eKapa lodumo ngo-20 degrees weentshizane zemvula kanti kokugqibela siyayiqoshelisa imozulu ngeGeorge kwaseNtshona Koloni wo-21 degrees mna ndikuqhudeni uManzela Sungoza ndikuthena kangaka xesha lemyoli kunzima sixhensa sizombelela kule mpelaveki siyabuya kwakhona ngomso indaba zikwapha zishushu kwijelo leendaba iNewsroom Africa Channel 405 kwalapha kwi-DSTV ndinithanda nonke emakhaya